คุณ พระอาจารย์เจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดลำเปิงตะโปธาราม เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 2 และเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึงพระภิกษุสามเณรทุกรูปท่าน พร้อมด้วยอวยพรขอความสุขความเจริญ ความมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง จงเกิดมีแก่บรรดาพุทธบริษัทสี่ อุบาสกอุบาสิกา แม่ชีโยคี ศรัทธาสาธุชนท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันครบ เป็นวันสตมวาร ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสวรรคตลง และในวันนี้หลังจากที่เราท่านทั้งหลาย ครับ สมควรแก่เวลา โด หนึ่ง โด หนึ่ง สอง สาม เปิดก่อนไหม ครับ สมควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพร แม่ชีโยคีคุกเข่ากราบพระพร้อมกัน Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ต ตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้ว Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā. ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์ แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Handa mayaṃ buddhassa bhagavat Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. หน้า 19 นะคะ Namo tassa. Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ Mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto. พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto. พระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro. พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเกล้า Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko. เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko. เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko. เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo. พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น Yo maggapākapariyattivimokkhabhedo เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สอง ด้วยเศียรเกล้า Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้า มอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Majo supaṭipattiguṇādiyutto พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidhammapavarāsayakāyacitto มีกายและจิตอันอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึก องค์ที่สาม ด้วยเศียรเกล้า Saṅgho sahassamidaso va, saṅgho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้ อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป ต่อไปลำดับต่อ โยมเปิดหนังสือ เปิดหนังสือไปที่หน้า 27 ย้อนไปหน้า 27 จะได้สวดพิจารณาปัจจัยทั้งสี่ ที่ผ่านไปแล้ววันนี้ต่อไป Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ. จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya. จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้ว เพียงเพื่อบำบัดความหนาว Uṇhassa paṭighātāya. เพื่อบำบัดความร้อน Ḍaṃsamakasa vātatapassiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya. เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย Yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto. บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ So neva davāya. บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้ว ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน Na madāya. ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย Na maṇḍanāya. ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับ Na vibhūsanāya. ไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง Yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā. แต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ Yāpanāya. เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ Vihiṃsuparatiyā. เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย Brahmacariyānuggahāya. เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi. ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว Navañca vedanaṃ na uppādessāmi. และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จักมีแก่เราดังนี้ Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ. เสนาสนะใดเราใช้สอยแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya. เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้ว ยังเพื่อบำบัดความหนาว Uṇhassa paṭighātāya. เพื่อบำบัดความร้อน Daṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya. เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย Yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto. กิลานะเภสัชบริขารใด อันเราบริโภคแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้ So yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya. กิลานะเภสัชบริขารนั้น เราบริโภคแล้ว เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้ว มีอาพาธต่างๆ เป็นมูล Abyāpajjhaparamatāyāti. เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้ Mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena. ด้วยบุญนี้อุทิศให้ Upajjhāyā guṇuttarā. อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca. และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā. ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimā rājā. สุริจันทร์และราชา Guṇavantā narāpi ca. ผู้ทรงคุณหรือผู้สูงชาติ Brahmamārā ca indā ca. พรหมมารและอินทราช Kapālā ca devatā. ทั้งทวยเทพและโลกบาล Yamo mittā manussā ca. ยมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca. ผู้ทรงคุณหรือจองผลาญ Sabbe sattā sukhī hontu. ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน Puññāni pakatāni me. บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu. ให้สุขสามอย่างล้น Khippaṃ pāpetha vomataṃ. ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena. ด้วยบุญนี้ที่เราทำ Iminā uddisena ca. และอุทิศให้ปวงสัตว์ Khippāhaṃ sulabhe ceva. เราพลันได้ซึ่งการตัด Taṇhupādānachedanaṃ. ตัวตัณหาอุปาทาน Ye santāne hīnā dhammā. สิ่งชั่วในดวงใจ Yāva nibbānato mamaṃ. กว่าเราจะถึงนิพพาน Nassantu sabbadā yeva. เมื่อลายสิ้นจากสันดาน Yattha jāto bhave bhave. ทุกๆภพที่เราเกิด Ujucittaṃ satipaññā. มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ Sallekho viriyamhinā. พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย Mārā labhantu nokāsaṃ. โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย Kātuñca viriyesu me. เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายล้างความเพียรจม Buddhādhipavaro nātho. พระพุทธผู้บวรนาถ Dhammo nātho varuttamo. พระธรรมที่พึ่งอุดม Nātho paccekabuddho ca. พระปัจเจกพุทธสงฆ์ Saṅgho nāthottaro mamaṃ. ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง Tesottamānubhāvena. ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā. ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง Tassa puññānubhāvena. ด้วยเดชบุญทั้ง 10 พ้อง Mārokāsaṃ labhantu mā. อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทอญ เราได้ทำวัตรเย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราจะได้เข้าสู่กิจกรรมบำเพ็ญมหากุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เราก็ได้ทำวัตรเพื่อปรับจิตของเราให้อ่อนโยน ให้เป็นมหากุศล โดยการที่เราน้อมระลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปถึงพ่อแม่อุปัชฌาย์อาจารย์ เทพเทวาอารักษ์ ให้ท่านได้มีส่วนอนุโมทนาบุญกับพวกเราทั้งหลาย วันนี้ ก่อนที่เราจะได้ทำการสวดพุทธมนต์ ธรรมนิยามสูตรนี้ ขอเจริญพรเชิญ ดร.ชฎาพร แจ่มแจ้ง ไปเป็นผู้แทนของโยคีที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดเรานี้ ไม่มาจุดเทียนธูปเชื้อทองน้อย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะ ขอให้เรา ขอพร ครับด้วย ครับ ให้กราบ กราบ เรา หน้า 39 เราเปิดเป็นหน้า 39 เราจะร่วมกันสวดพุทธมนต์ถวาย เพิ่มพูนมหากุศลให้เราทั้งหลายนั้นได้เข้าถึงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าทุกสรรพสิ่งเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตานะ มันมีอะไรที่จีรังยั่งยืน ที่เราได้มีชีวิตอยู่เนี่ย เราที่มีชีวิตด้วยความมีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย เข้าใจถึงหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ชื่อว่าเราได้มรรคาไปสู่ทางความดับทุกข์เป็นที่สุดนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yathāpi selā vipulā nagaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nippothentā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde candālapukkuse na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Na tattha hatthīnaṃ bhūmi na rathānaṃ na pattiyā na cāpi mantayuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodatīti. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ ataliddotitaṃ āhu amoghaṃtassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. บทขัน Yaṃ ve nibbānañāṇassa ñāṇaṃ pubbe pavattate, asseva visayībhūtā yāyaṃ dhammaniyāmatā, aniccatā dukkhatā ca sabbesañca anattatā. Tassapakāsakaṃ suttaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ, sādhūnaṃ ñāṇācārena yathā buddhena desitaṃ, yoniso paṭipattayathaṃ taṃ sudantaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajā tīramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ sudhuttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukkaṃ bhāvetha paṇḍito. Okā anokamāgamma viveke yattha dūramaṃ, tatrābhirati miccheyya hitvā kāme akiñcano. Pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito, yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā yatveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yathāhave pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vapayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ, yathā Sabbadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vapayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedhi. Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve, na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. มาติกานะ มาติกาหน้า 125 Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā Ārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā. สวดสังคายนาจิตตคัมภีร์นะ หน้า 122 Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā, rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, Sāvakānukampāyanubrahmamukhattaṃ asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato sabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhena, tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramaṭṭho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamaṭṭhenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare. Tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. เราได้สาธยายพระพุทธมนต์ ฎีกา และก็สัตตปกรณ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์ท่านแล้ว ต่อจากนี้ไปให้เราได้ร่วมใจกันเจริญจิตตภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่ากรรมฐานใดที่เราถนัด ก็ได้ฝึก ภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์สืบต่อไป เป็นเวลา 12 นาทีนะ Silence and practicing together about 12 minutes. More mindfulness, more aware, more focus in present moment in your mind for develop wholesome mind. And after that, we want to share good merit for someone, for King Mother. He passed away 1 week ago and 7 days. For her, for be good mind, good merit, future life, for be good by share the good mind from our practicing together. มควรแก่เวลา ขอสมาธิจิต เราจะแผ่บุญแผ่กุศลไปถึงพระองค์ท่านเนาะ ให้พอ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe ca katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. ขอขมาพระรัตนตรัยไม่ผิด Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garu upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ลำดับต่อไป จะได้น้อมมุทิตาสักการะในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ ด้วยบทวันทาน้อย พร้อมกันนะครับ Sādhu. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. นิมนต์เฉพาะคณะสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ กราบท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ครับ Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā añjalī. นิมนต์สามเณร เรียนเชิญคณะแม่ชีโยคีทุกท่านน้อมกราบท่านเจ้าคุณอาจารย์พร้อม Añjalī vandā abhivāda. Vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā. ขออนุโมทนาต่อกุศลศรัทธา ที่คณะสงฆ์ ภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์ และสามเณรแม่ชีโยคี ที่ได้กระทำบำเพ็ญกุศล ในการบำเพ็ญ ในการสวดมนต์ภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในคราวครั้งนี้ ขอพลังบุญความดีนี้จงเป็นอานิสงส์ให้เราทั้งหลายนั้น ได้เจริญในสัมมาปฏิบัติ เพื่อความดับทุกข์ เพื่อพระนิพพานเป็นที่สุด จงมาเกิดผลแก่พวกเราทั้งหลาย จงทุกทั่วหน้ากันด้วยเทอญ Sādhu sādhu sādhu. วันนี้เป็นวันแห่งการทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันเช้านี้อาจารย์ไปทำกิจกรรมร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดและราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่วัดพระสิงห์ หลังจากนั้นก็ไปร่วมเปิดการตรวจข้อสอบนักธรรมชั้นตรี ของคณะสงฆ์ภาค 7 ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้วก็ลงมาให้กรรมฐานแก่โยคีชาวต่างชาติ หลังจากนั้นได้ไปที่ศูนย์แสดงสินค้าและการกีฬาที่ศาลากลางจังหวัด โดยที่ทางจังหวัดเชียงใหม่เราได้ทำบุญสัตตมวารนี้ กลับมาก็มาถึงงานของพวกเรานะ แต่การสวดของเราจะสมบูรณ์กว่านะ นั้นก็สวดสองบทสามบทก็ลงพระประตูละ เราจะสวดกันแค่ รวมทั้งทำบุญวิธีอื่นก็ประมาณ 1 ชั่วโมง ว่าเรานะทำได้เต็มที่แล้ว ทั้งพุทธมนต์ มณียาม มาติกา แล้วก็เทศน์คัมภีร์ สัตตปกรณ์ ทั้งอย่างก็เราก็ทำ แต่ที่โดยเฉพาะก็คือพวกเรานั้นได้เจริญจิตภาวนา ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อจะน้อมนึกถึงความดีงามที่พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ได้บำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ร่วมกับพระบรมชนกาธิเบศร อดุลยเดชมหาราช พระบรมราช บรมชนก ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาตั้งแต่ที่เรายังไม่เกิดด้วยซ้ำไป หรือบางคนก็ยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป ที่ว่าเรานั้นได้โชคดีก็คือว่า เรามีในหลวงเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธมามกชน เป็นตัวอย่างที่ดีในการบำเพ็ญพุทธศาสนกิจในพระศาสนา และก็บำเพ็ญบารมีธรรมเพื่อประชาชนชาวไทยเรานะ แต่พระองค์ก็ตกอยู่ในกฎที่ไม่สามารถพ้นไปได้ก็คือความตาย มัจจุราชนะ มัจจุนี่คือความตาย มีกับทุกๆท่านทุกคน มัจจุ อันนี้ก็คือสภาพจิตเมื่อถึงจุดที่มันหมด กรรมมันหมดแล้วเนาะ ก็เรียกว่าเกิดสภาวะที่เราเรียกว่าจุติ จุติแปลว่าสิ้นจากภพเก่า เมื่อสิ้นจากภพเก่าแล้วก็สภาพก่อนที่จะจิตดับนั้น จิตมันก็ทำให้ระลึกถึงอารมณ์เก่าของตน อารมณ์กรรม กรรมที่เป็นกุศลอกุศลที่เป็นนิสัยของจิตใจตัวเอง หรือว่ากรรมนิมิต ว่ากรรมที่เราทำที่เป็นบุญกุศลและบาปอกุศลเป็นนิมิตปรากฏให้ละ ปรากฏแก่ผู้ที่ใกล้จะตาย หรือแม้ดังนั้นก็เป็นคตินิมิต ว่าคนที่ใกล้จะตายเห็นวิบาก เห็นผลของตนที่จะเกิดในภพหน้า เป็นกรรมท่าเป็นภพหน้าไปเกิดเป็นเทพก็เห็นสวรรค์วิมานปราสาทอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เห็นแม่ เห็นพ่อ เห็นบ้านเรือนของบิดามารดาในภพหน้า ถ้าเนี่ยคตินิมิตไม่ดีก็ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ก็ไปเห็นหมูหมาเป็ดไก่ เป็นต้นนะ เป็นฝูงสัตว์ แล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เปรตอสุรกาย ก็ไปเห็นคน เหมือนกับว่า คนที่ และให้เรานึกถึงว่า ไปเห็นภาพคนอดอยากปากแห้ง ยากจนข้นแคลน เหมือนกับเกิดทุพพิกภัยอะ ที่สมัยก่อนเราจะไปเห็นภาพของเด็กในประเทศต่างๆ ที่ออกข่าว เป็นโซมาเลีย เอธิโอเปีย อย่างเงี้ยนะ ยากจนข้นแคลนนะ หนังติดกระดูกอย่างเนี้ย เราไปเกิด พ่อเราไปเห็นภพภูมิที่เป็นอบาย เป็นสัตว์นรก อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นกับคตินิมิตที่เกิดขึ้นในจิตของคน มันทำให้เราได้คติไปสู่อบายภูมิ ได้คติไปเกิดในมนุษยภูมิ เทวโลก พรหมโลก ในพรหมโลกก็คือว่าสภาพจิตของท่านมีสภาพจิตเป็นฌาน มีอารมณ์เป็นปฏิภาคนิมิตในฌานของตน จึงได้ไปเกิดในพรหมโลกนั้น แต่ถ้าพวกเรานั้นได้มีสภาพจิตที่ดี ถึงขนาดที่ว่าบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกทาคามี พระอนาคามี จนถึงเป็นพระอรหันต์ ก็เป็น เมื่อได้เป็นพระอรหันต์ก็ได้มีนิพพานเป็นอารมณ์ ดับรูปดับนามดับกิเลสไปได้ ว่าบุคคลที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ก็ต้องสร้างบารมีธรรมให้แก่ตน สร้างคุณงามความดีให้แก่ตน จนถึงขั้นที่ว่า เห็นโทษของกุศล เห็นโทษของบุญ เห็นโทษของภพภูมิ เมื่อคนเราได้เห็นโทษของอกุศล เห็นโทษของลาภยศสรรเสริญสุข เห็นโทษของภพภูมิ เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด นั่นแหละจะเป็นเหตุให้เรานั้นได้เข้าละกิเลสอกุศลอาสวะธรรม และเพื่อเมื่อเราล่วงลับดับขันธ์ไปเนี่ย เหมือนกับว่าตายไปด้วยสภาพจิตที่เข้าถึงอรหันตผล อรหันตภูมิ เราเรียกว่าจุติโดยสภาพจิตที่ไม่มีกิเลส เรียกว่า เนี่ย เมื่อจิตเราไม่มีกิเลส แล้วก็ถือว่าเป็นความ จุดมุ่งหมายสูงสุดของพวกเรานะ เพราะว่าเรานั้นตั้งอธิษฐานจิตให้ถึงพระนิพพาน นิพพานนั้นก็คือสภาพจิตที่ปราศจากราคะ โทสะ โมหะ ดับกิเลสตัณหาอาสวะ มันจึงจะทำให้เราเข้าถึงพระนิพพานได้นะ นี่เราจะเห็นตัวอย่างบุคคลว่าจะอยู่ฐานะไหน จะเป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นบุคคลชั้นสูง เป็นเศรษฐีมีทรัพย์ เป็นพ่อค้าวานิช เป็นคนยากคนจน ชาวไร่ชาวนา ยากจนข้นแค้น ก็ไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ นี่เราเป็นข้อคิดแก่เรา แม้แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็พระราชทานปริญญาบัตรแก่แพทย์นะ นักศึกษาแพทย์เป็นพวกแพทย์เยอะแยะมากมาย นับพันนับหมื่น แต่ว่าถึงวาระสุดท้าย แพทย์เหล่านั้นก็ช่วยเหลือพระองค์ไม่ได้ พระองค์ต้องสวรรคตไป อันนี้เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราทั้งหลายนะ ว่าเราจะต้องฝึกจิตของเราให้เข้าถึงความดับทุกข์อันนี้ให้ได้นะ จึงขอให้เรานั้นได้รู้ถึงคุณค่าของการเจริญวิปัสสนาภาวนานี้นะ ต่อไป จึงขออนุโมทนาบุญกับพวกเราทั้งหลาย ที่ได้มากระทำบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ก็อาจารย์จึงขอบคุณขอบใจพวกเรานั้น ที่ได้มาทำปฏิบัติกิจในการบำเพ็ญทาน รักษาศีล ภาวนา ในช่วงโอกาสที่เรามีเวลาสำหรับชีวิตของเรา นี่เรา พลังบุญนี้ก็จะทำให้เรานั้นงอกงามไพบูลย์ คุณบารมีธรรม ไม่ประมาทในชีวิตของเราสืบต่อไปนะ บัดนี้ไปเราไหว้พระนะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, namāmi. นะครับ ก็นิมนต์เจริญพร แยก ครับ เจริญ แยกย้ายได้นะ ปฏิบัติพักผ่อนตามอัธยาศัย ประชาสัมพันธ์ถึงโยคีหญิงนะคะ ช่วยกันปิดหน้าต่างทั้งสองฝั่ง เก็บอาสนะ หนังสือ